Hola, hola, buenos días o buenas tardes, depende del momento del día en el que me estés mirando. Hoy, miércoles 22 de abril, nos corresponde trabajar las materias de exploración de la naturaleza y español. En la materia de exploración de la naturaleza trabajaremos el reloj. Vamos a aprender a leer la hora en el reloj. Vamos a encontrar unos videos aquí relacionados con con el tema de lo que es el reloj, mi explicación y unos ejemplos que colgué también en el video. Y en la materia de español vamos a trabajar lo que es noticias. Ya en clase anteriormente trabajamos acerca del periódico. Estuvimos comentando que un periódico es un conjunto de noticias que se dividen en secciones. Estas secciones corresponden a diferentes temas. Puede ser de deporte, puede ser de cultura, puede ser de salud, puede ser ciencias, puede ser política. Y también les comenté en clase que en un periódico encontramos noticias no solamente del lugar donde nosotros vivimos, sino encontramos noticias de sucesos, hechos que se dan alrededor del mundo. Un periódico tiene noticias que son a nivel mundial. Y los periódicos pueden ser impresos o pueden ser digitales. Impresos cuando mamá y papá lo compran en el crucero donde nos toca el alto y entonces compramos el periódico, o tal vez llega el periódico a casa. Y cuando decimos que es digital, nos referimos a que podemos leer el periódico también por vía internet, en la computadora, vía internet. Eso es digital. Eso sería en la materia de español. En la materia de español, miércoles 22, trabajaremos las páginas 146 y 147. En exploración les comentaba yo que vamos a trabajar acerca de la lectura del reloj y trabajaremos las páginas 118 y 119. Espero que les sirvan mucho mis videos de ejemplo que les voy a dejar aquí para que los chequen. Ya saben, si no entienden, pueden pausar, volver a comenzar y volver a escuchar. Y cualquier duda que tengan, pueden comunicársela también por medio del WhatsApp o del correo electrónico a la Miss Domi. Que tengan un bonito día. Feliz miércoles.